Itu ngapain? Enggak ngapa-ngapain, cuma pengen tahu aja ada mobil merek apa gitu. Ya. Heeh. Mau kemana? Mau muter-muter aja keliling-keliling. Ya udah, biar sehat ya. Ya, makasih Om. Ya. Oh, kita udah balik. Om masih di sini aja. Au nih. Berarti apa aja? Mobil nih ngaku aja, Om. Ngaku. Enggak, Dek. Om cuma mau ngaca, malu, aku kelihatan yang punya. Enggak. Ya, depan kaca doang. Salah dong. Kita kabur Aja sembarangan.